Le premier All-Star Game date de 1951. C'est l'opportunité pour les joueurs de passer un bon moment sur le parquet. Le premier match se joue à Boston et première victoire pour la conférence Est. Et c'est Ed Easy McCully qui en est le premier MVP. Dans les années 50, le All-Star Game a toujours vu des matchs très serrés et déjà spectaculaires. The second one is good. Michael Hero ties it up at 84 all to force the game into overtime. Le plus petit score de l'histoire, 79-75, sans doute dû à l'absence de l'horloge des 24 secondes. Et qui dit All-Star Game dit star, et dans les années 50, il y en a eu beaucoup. Bob Pettit des Hawks de Saint-Louis, 4 titres de MVP, ex-aequo en 59 avec Elgin Baylor des Lakers de Minneapolis, ou encore George Mikan. En 1960, Will Chamberlain fait des ravages sur les parquets. En 62, le choc des ténors, Chamberlain face à Bill Russell pour leur première confrontation dans un All-Star Game. Comme à chaque fois, Chamberlain est inarrêtable, mais Russell est encore plus fort. Il offre une victoire d'anthologie à son équipe, 115-108. 1971, c'est à l'Ouest que part le All-Star Game. Mené par Jerry West, l'Ouest remporte à la dernière seconde la victoire. 1976, la ABA Ligue mineure de basket crée le concours de dunk. Dr. J s'envole. Un an plus tard, en 77, Julius Erving montre qu'il peut en faire autant dans la prestigieuse NBA, remportant au passage le titre de MVP. 79, record d'affluence, 39 000 personnes s'entassent dans le Silverdome de Détroit. La star du match s'appelle David Thompson. Il permet à l'Ouest de s'imposer 134-129. Le premier All-Star Game des années 80 a vu un rookie nommé Larry Bird faire des merveilles. 2 ans plus tard, il remporte le titre de MVP dans une victoire de l'Est 120-118 après prolongation. Cette année-là coïncide avec le succès planétaire de Michael Jackson avec son album Thriller. Marvin Gaye, lui, réinvente l'hymne national lors du All-Star Game de 83 à Los Angeles. Le premier concours de dunk est né en 1984. Premier vainqueur Larry Nance face à Julius Erving. Lors du match, Magic Johnson pulvérise le record de passes décisives avec 22 offrandes, malgré une nouvelle défaite de la conférence Ouest. 1986 à Dallas, cette année-là, Spud Webb, 1m70, remporte le concours de dunk. « 1987 à Seattle, c'est la star locale Tom Chambers qui a offert à la conférence Ouest une victoire 154-149, un score record. 1988, Larry Bird remporte son 3e concours de shoot à 3 points avec une fin de série exceptionnelle. Cette année-là, à Chicago, on assiste à la naissance d'un véritable phénomène. Michael Jordan remporte son 2e concours de dunk en battant Dominique Wilkins. Ce concours reste aujourd'hui le plus beau de toute l'histoire. Et lors de match, il inscrit 40 points et remporte le premier de ses 3 titres MVP. En 90, le All-Star Game prend encore plus d'ampleur. Il devient le All-Star Weekend. On crée le Jam Session, la compétition du Two Ball et encore le Rookie Challenge. « 1992, les regards se posent sur Cédric Ceballos. Mais Cédric Ceballos ne voit rien lorsqu'il inscrit ce dunk qui lui permet de remporter le concours. Quelques mois après sa retraite, Magic Johnson fait un retour riche en émotions. Il inscrit 25 points et donne 9 passes décisives et il gagne le titre de MVP et le cœur des fans grâce à des performances magiques. « 1993 à Salt Lake City, c'est au tour des 2 amis superstars John Stockton et Karl Malone de remporter le titre de MVP.
1996, retour de Michael Jordan dans un All-Star Game depuis sa retraite, 3 ans plus tôt. Right, baby, keep shooting it. Oh, come on, Blue. They tired, Blue. They tired. Nouveau titre de MVP pour Air Jordan qui permet à son équipe de remporter une nouvelle victoire, 129-118. 1997, cinquantenaire de la NBA. Une image incroyable, les plus grands joueurs de l'histoire sont présents sur le parquet de Cleveland. Dans le match, c'est une nouvelle fois Jordan qui se démarque. Il réalise le premier triple-double de l'histoire. Et autre record, les 20 points en un seul carton de Glenn Rice, MVP du match. Un an plus tard, Kobe Bryant devient le plus jeune joueur à jouer un All-Star Game. Mais en face, il y a une nouvelle fois Sa Majesté Air Jordan qui remporte un 3e et dernier titre pour son dernier All-Star Game. Symbole de sa domination dans les années 90, symbole de sa domination tout court.